Сывлӑх сунатӑп! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен делегацийӗ Турцири Тюрк Дюньясы фестивале хутшӑнчӗ. Шупашкарта илемлӗ сӑмахӑн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Вӑйӑ бизнесӗнче ӗҫлекен преступниксен тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Шупашкарти коопераци институтӗнче саккӑрмӗш хут ҫӗршывсем хушшинчи Раҫҫей саккунӗсен ыйтӑвӗсем аслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑсчахсемпе, вӗрентекенсемпе тата студентсемпе тӗл пулчӗ. Академика тата ӑсчаха Владимир Кудрявцева халалланӑ ӑслӑлӑхпа практика конференцине чылай хӑна килсе ҫитрӗ. Кунта ҫичӗ секцире аслӑ шкулсен вӗрентекенӗсемпе вӗренекенӗсем, влаҫ органӗсен ӗҫченӗсем патшалӑхпа право аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ докладсемпе паллаштарчӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем правӑна сыхлакан, уголовлӑ, граждан, конституци прависен ӗҫӗ-хӗлӗ тавра ҫуралнӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Чи пултаруллӑ статьясене Юрвак, Мускаври юристсен аслӑ аттестациллӗ комиссин издательство ҫурчӗн журналӗсенче пичетлеҫҫӗ. Ҫак издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ Владимир Чистяков профессор Шупашкара пӗрремӗш хут кӑна килмест. Конференцире хутшӑнакан ӗҫсемпе яланах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев наука ӗҫӗсенчи сӗнӳсемпе канашсене саккунсенче депутатсемпе пӗрле сӳтсе явма хатӗрри пирки пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ студентсене аслӑ шкулсенче лайӑх вӗренсе тухма, патшалӑх тата ытти влаҫ органӗсемшӗн пултаруллӑ ӗҫченсем пулса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Вырӑс чӗлхи тата Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май Шупашкарта илемлӗ сӑмахӑн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Чӗлхеҫӗсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче ӑслӑлӑх ҫыннисем, преподавательсемпе сӑвӑ вулама юратакансем пухӑнчӗҫ. Студентсем ҫырас тата сӑвӑ вулас ӑсталӑхпа паллаштарчӗҫ. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине, видеопрезентацине, ӳнер ӑсталӑхне, илемлӗ вулакансен конкурсне хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, фестиваль чӗлхене аталантарма пулӑшӗ. Сочиненисен конкурсне ирттерӗпӗр, ташӑсен конкурсне, юрӑҫсен конкурсне, наука енӗпе кам вырӑс чӗлхипе малалла аталанасшӑн пӗтӗмпех ҫак фестивале хутшӑнма пултараҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссем, жюри ӗҫлет. Конкурссене ҫӗнтерекенсене вара общественниксем хӑйсен енӗпе питӗ чаплӑ парнесем параҫҫӗ. Чӑваш Енре фестиваль пӗрремӗш хут пулчӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ирттерме палӑртрӗҫ. Кунта республикӑри пур ҫамрӑка та хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакан кашни ҫын хӑйӗн пултарулӑхне ҫак фестивальте кӑтартма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Чӑваш Енре спорта аталантарас енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче 50 ытла спорт объекчӗ хута кайрӗ. Ӗнер вара республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Хӑтлӑ та чаплӑ Шупашкар-Арена пӑр керменӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ уҫӑлнӑ ҫӗрте хула хӑнисемпе кунта пурӑнакансем, спортсменсемпе ачасем пулчӗҫ. Спорт комплексӗ вырӑн юлмиччен тулнӑ, лавккасенче пӗр билет та юлман. Пӗтӗм Чӑваш Ен ҫыннисен савӑнӑҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова, Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников, тӗнчипе паллӑ спортсменсем тата ытти сумлӑ хӑнасем пӗрле пайларӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ пулчӗ. Кунта килекенсем конькипе эрешлесе ярӑннине, хоккеистсене, эстрада ушкӑнӗсене, спортсменсен парадне курса киленчӗҫ. Алиса асамлӑх тӗнчинче пӑр ҫинчи шоу та пухӑннисен кӑмӑлне кайрӗ. Мероприятие пурӗ 500 ытла артистсемпе спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Пысӑк та хӑтлӑ кермене 2011 ҫулта тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ спорт объекчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Мӗн кирли кунта веҫех пур. Тренировка ирттермелли каток, тренажер залӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, кафе, конференц-зал, медицина центрӗ, хуҫалӑх пӳлӗмӗсем тата ытти те. Тӗп арена пӗр вӑхӑтрах пурӗ 7500 ҫын йышӑнма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра кунта хоккейҫӑсем, шорт-трекҫӑсем, волейболистсемпе баскетболистсем ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Малашне Шупашкар-Арена тӗрлӗ йышши мероприятисем, чемпионатсем, уявсем йӗркелемелли центр пулса тӑрӗ. Пӑр керменне уҫма килнӗ хӑнасем тӗнче шайӗнче мӗнле майпа пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнине тата ытти кӑсӑклӑ япалана Шупашкарти шкул ачисене каласа пачӗҫ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсем Ирина Слуцкая спортсменкӑна тӗл пулма темиҫе кун маларах хатӗрленсе хунӑ. Акт залне тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсемпе, унӑн сӑнӳкерчӗкӗсемпе илемлӗ плакатсем те тунӑ. Икӗ хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ Ирина Слуцкая каланӑ тӑрӑх, кашни региона кайсан вӑл шкул ачисемпе тӗл пулса калаҫусем ирттерме тӑрӑшать. Ача чухнех вӑл конькипе эрешлесе ярӑнма пуҫланӑ, пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхлӑ пулнине, дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ вӑл. Ачасене спорта явӑҫтарас тесен вара хӑнӑхтарусене интереслӗрех, вӑйӑ мелӗпе ирттерме сӗнчӗ. Тӗлпулура ачасем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменкӑна хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Чемпионка шкулта лайӑх вӗреннӗ-и? Пӗрремӗш тренировкӑсенче хӑйне епле тытнӑ? Пысӑк ҫитӗнӳ тума мӗнле вӑй-хӑват ҫитернӗ? Тата вӑл вӗсене кама халаллать? Ирина Слуцкая кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫак шкулта вӗренекен ачасем паллӑ спортсменкӑпа тӗл пулма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ конькипе эрешлесе ярӑнма кӑмӑллать. Кашни кун тренировкӑсене ҫӳрет. Тӗлпулу хыҫҫӑн ачасем пурте пӗрле асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк вара тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекен ачасемпе тӗл пулчӗ. Паллӑ хоккеист хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ пирки каласа пачӗ. Ун чухне вӗсем Канада ҫӗршывӗпе ӑмӑртса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ-мӗн. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Владислав Третьякӑн мӑнукӗ Максим та спортпа туслӑ. ЦСКА командӑшӑн вылять. Халӗ вӑл ҫамрӑксем хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Шкул ачисемпе Олимп чемпионки Елена Бережная та тӗл пулчӗ. Паллӑ спортсменка килнӗ куна халалласа 27-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗсен аллейинче йывӑҫ лартрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва спортсменка та хутшӑнчӗ. Олимп вӑййисен призерӗ, тӗнче тата Европа чемпионки Ирина Слуцкая Тӑван радио эфирӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансемпе тӳрӗ эфирта калаҫрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине хӑнана Ирина Слуцкая эфир пуҫланиччен 5 минут маларах килсе ҫитрӗ. Пӗр сехет ҫӑлтӑрпа программӑра Ирина хӑйӗн ҫинчен пӑр кермене уҫнӑ чухне иртекен шоу тата Раҫҫейри спорт аталанӑвӗ пирки каласа пачӗ. Ирина радио итлекенсем панӑ ыйтӑва та хуравларӗ. Эфир вӗҫленес умӗн паллӑ спортсменка республикӑра пурӑнакансене сывлӑх, юрату, телей, спортсменсене вара пысӑк ҫитӗнӳсем тума чӑтӑмлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. «Единая Россия» парти пуҫарнӑ ача-пӑча спорчӗ программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейре ҫӗнӗ стадион тума тытӑннӑ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ачисем вӗренӳре те, спортра та маттур. Раҫҫей шайӗнче иртекен спорт мероприятисенче хутшӑнса час-часах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Ачасем те, вӗренекенсем те ҫӗнӗ йышши стадион хута каясса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Наталья Коновалова лицей директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур ӗҫ планпа килӗшӳллӗн пырать. Унта чупмалли ҫул, тренажерсем, пысӑк теннис, баскетбол, футбол тата волейбол вылямалли лапамсем те пулӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра вара ачасем хӑйсен сывлӑхне хоккейла выляса ҫирӗплетӗҫ. Ҫак стадион питӗ хӑтлӑ, питӗ хитре пулмалла тесе эпир шутлатпӑр. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак площадкӑра искусственный покрытие пулать, искусственный вещь пулмалла. Ҫавӑнпа питӗ ачасем валли комфортлӑ пулмалла тесе шутлатӑп эп. Ҫӗнӗ йышши стадион лаптӑкӗ 4000 тӑваткал метрпа танлашать. Харӑсах трибунӑсем ҫине 150 ҫын вырнаҫма пултарӗ. Стадиона тума пурӗ 30 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Подрядчик мӗнпур ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Нумаях пулмасть полицин уйрӑм отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказран командировкӑран таврӑнчӗ. Ушкӑна республикӑн шалти ӗҫӗсен министерствин офицерӗсемпе тӗрлӗ подразделени ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Полицейскисене ертӳҫӗсемпе ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем кӗтсе илчӗҫ. Чечняран тӑван тӑрӑха ҫити отряда Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев полковник ертсе пычӗ. Йӗрке хуралҫисем ултӑ уйӑх тӑршшӗпе вырӑнти полицейскисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ тата йӗрке тытса пыма пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин полицин пӗрлешӳллӗ отрячӗн командирӗ Станислав Никифоров пӗлтернӗ тӑрӑх, мероприятисем пынӑ вӑхӑтра нимӗнле синкерлӗ пулӑм та сиксе тухман. Арҫынсемпе пӗрлех икӗ хӗрарӑм службӑра тӑчӗҫ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ вунтӑватӑ ҫынна Хисеп хучӗсемпе, пилӗк полицейские вара Чечня Республикин Шалти ӗҫсен министерствин Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Таврӑннисем вырӑнне вӗсен ӗҫтешӗсем тӳрех ҫула тухрӗҫ. Вӗсен ултӑ уйӑх Чечняра службӑра тӑма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Астармӑш вӑйӑсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуравӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйӑ бизнесӗнче ӗҫлекенсен преступниксен тӗлӗшӗпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Преступниксен ушкӑнӗ 2013 ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗччен Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче тата Красноармейски районӗнче ҫичӗ вӑйӑ салонӗ уҫнӑ. Вӑйӑ бизнесӗнче ӗҫлекенсем юлашки вӑхӑтра ятарлӑ автоматсем мар, компьютерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Преступниксен ушкӑнӗ ҫак йӗркепе ӗҫленӗ те. Интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗ. Бизнесменсем вӑрттӑн ӗҫленӗ. Карас телефон номерне час-часах улӑштарса тӑнӑ. Офис ятне военкомат тесе ҫырса хунӑ. Выляв пӳлӗмӗсенче те урӑх ҫын ячӗпе тара тытнӑ. Преступниксен ушкӑнӗ пурӗ 50 миллион тенке яхӑн ӗҫлесе илнӗ. 2013 чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗччен преступниксен ушкӑнӗ унччен Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн ертӳҫи пулса ӗҫлекенскерпе килӗштерсе ӗҫленӗ. Вӑл преступниксенчен взятка илсе бизнеса малалла ӗҫлеме пулӑшнӑ. Следовательсем пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ. Вӑл айӑплине ҫирӗплетекен чылай тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Унччен Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн ертӳҫи пулнӑ ҫын хӑй айӑпне йышӑннӑ. Преступниксем Ҫӗрпӳри муниципалитетсен хушшинчи полици уйрӑмӗн ертӳҫине те взятка пама хӑтланнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ, халӗ вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗ преступниксен тӗлӗшӗпе мӗнле мера йышӑнассине Шупашкар хулин Мускав район сучӗ пӑхса тухать. Пӗлтӗр утӑ уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти каҫхи клуб умӗнче пӑшалпа пенӗ. Халӗ айӑпа кӗнӗ ҫынсен тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Мари Элтан килнӗ икӗ ҫын ҫапӑҫса кайса тӑватӑ ҫынна сайга карабинпа персе амантнӑ. Вӗсенчен пӗри куҫсӑр юлнӑпа пӗрех. Йошкар-Олара пурӑннӑ 27 тата 28 ҫулхи преступлени тунӑ ҫамрӑксене пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Мускав облаҫӗнче хӑна ҫуртне вырнаҫма тӑнӑ вӑхӑтра тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Халӗ преступниксен тӗлӗшӗпе мӗнле мера йышассине Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сучӗ пӑхса тухать. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Турцири Стамбул хулинче тӗрӗк халӑхӗсен пӗтӗм тӗнчери тюрк дюньясы ачасен фестивалӗ иртрӗ. Унта тӗнчери вӑтӑра яхӑн ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен Турцие Патӑрьел районӗнчи Биляр, Шупашкарти Хусанкай культура керменӗн Кӑвак кайӑк тата Шупашкар районӗнчи Илем ансамбль кайнӑ. Чӑваш Ен делегацине кунта кашни ҫулах ӑшпиллӗн кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен фестивале пуҫарса яраканӗсенчен пӗрисем 21 ҫул каялла чӑвашсем те пулнӑ. Кӑҫал ачасем Стамбул хулинчи пысӑк стадионта пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри информаципе культура центрӗн ташӑҫисем Турцие тӑтӑшах ҫул хываҫҫӗ. Валентина Евлампьевна 40 ҫул ӗнтӗ хореограф пулса ӗҫлет. Фестивальте хутшӑнмалли ташша та вӑлах хатӗрленӗ. Эп ҫав ташшине виҫӗ уйӑх иртрӗ. Унта питӗ ӑнланса вӗрентес пулать. Кашни хускануӗ мӗн ҫинчен калать. Вара вӑл манӑн чӑваш ӑстаҫӑсем ятлӑ ташшийӗ. Ҫавӑн пирки те кашни хускану мӗне пӗлтерет. Чӑвашсен ӗлӗк-авал мӗнле ҫип тунӑ, мӗнле кантӑртан ҫип тунӑ, ҫиппине мӗнле ҫунӑ, мӗнле ҫӑмхаланӑ, мӗнле вӗсенчен мӗнле пир тунӑ, ҫавна веҫех ташӑпала кӑтартрӑм. Вара вӑл Тимофей Фандеевӑн кӗввипеле лартрӑм та питӗ хастарлӑ хӗрачасене килӗшрӗ, хастарлӑ ташларӗҫ. Фестивале хутшӑннӑ ачасем унти ҫемьесенче пурӑннӑ. Турккӑ тантӑшӗсемпе туслашса мероприятисене пӗрле хутшӑннӑ. Хула тӑрӑх Чӑваш Ен ялавне ыйтса утнӑ. Экскурсипе паллӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Чӑвашсем питӗ юратаҫҫӗ. Пирӗн костюмӗсем, пирӗн сӑпайлӑх, пирӗн тирпейлӗхӗ питӗ килӗшет вӗсене. Вӗсем пире курсанах питӗ савӑнаҫҫӗ. Хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ хӑйсен ҫӗршывӗсенче. Анчах та эпир халь Турцине кӑна тухса курнӑ. Плансенче пур Крыма та кайса килмешкӗн, Грузине те каймашкӑн планлатпӑр-ха. Ну, мӗнле пулӗ, куҫ курӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем Чайхана ташӑ кӑтартнӑ. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Гомер Халитов солист вокал фестивалӗн дипломачӗ пулнӑ. Ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрени ансамбльсене аталанма, ытти халӑхсен культурипе паллашма пулӑшать. Тӗрӗк халӑхсен тараватлӑ йӑлипе Чӑваш Ен делегацине тепӗр ҫул та хӑнана чӗннӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.